Dakvam Rongphar aphan Bengaluru rongsopi along car ketong ajok akeng chinglokpet. Dakvam Rongphar lake Dillai Dimapur Road asor pusi pangthekpon. Dakvam Rongphar Bengaluru rongsopi along security asaisi kachoklemdun. 2010 aningkan pensi Bengaluru rongsopi along sai kangdat kechengdun. Non anke ningkan 15 sose dotanglo. Bonta kedamtang anke thangnat akesung chetheklongle ajoksi dobomlo. Bonta Vosik niphai 8 arni kopi koson pen lone kopai kelangno ajok Dakvam Rongphar security asai aphan amethang arum pen duty anat kedambom un ahut ihum a-car vang pen patongphit ajok akeng chinglok nangkoklo lapen ari haihui tame ahir ingtangrak an areng ahu so nangkoklo. Laso ajok choklem chodam un-e lapen se kachelangji aphan anta kave ajok kasiksak thektik alongsi dolo. Lapuson apor ahut inut social worker Monthi Rongpi arjulongsi Dakvam Rongphar aphan se kelangdamji pura barlo. Lapen Dakvam Rongphar along an Monthi Rongpi palesi kadokave asai klemponlo. Lapen Dakvam Rongphar ke choklem chodam un-edetlo apotsi Bengaluru pen Karbi Anglong ahem anat train pen vanbomlo. Monthi Rongpi inut social worker alangli ning kemepik ajok Karbi akhei akesung ketheklong pen ning chekhang un-e ajok kerapdun apot nelitum North East News Focus ahin pen setame kachoro pajirponlo. Non alongso pensi Guwahati to Bangalore ingjarpo. Non gate 4 alongsi dolo. Ladak non amat ke close lang. Apor nanglele chet lang. Si dak lo gate 4 alongsi agari vangpo, laso gari amat lo. Non amat gate close lang, non 1.5 ghonta late lang. Daksi dolo neli Bangalore an kedam.